"Masalus salati fid din kamasalir ra'si fil jasad." Kedudukan salat dalam agama seperti kedudukan kepala pada tubuh kita manusia. Tuboh geutanyoe hana jaroe udeb, hana gaki udeb, hana pha teuh udeb, hana aneuk mata udeb, tapi meunyoe hana ulée, udeb. Meunyoe bit udeb nyan kon keuturonan manusia, turonan PKI. Han udeb. Seperti itulah kedudukan salat. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu min amalihi yaumal qiyamah as-salah. Phon that geupareksa lé Allah uroe kiamat, amai geutanyoe hamba, salat. Meunyoe amalan nyang geupareksa phon uroe akhirat, peue atra? Seumayang. Meunyoe akhlak hubungan sosial keumasyarakatan phon that geupareksa lé Allah Taala uroe kiamat, peue atra? Darah. Ibadat peue atra phon geupareksa? Salat. Salat. Dalam saboh riwayat, "Idza salahat salaha amalu kulluh." Meunyoe seumayang nyan jroh, arti jih abéh mandum, amai-amai laén seulamae. "Wa idza fasadat fasadal amalu kulluh." Meunyoe seumayang nyoe reuloh, ubena amai laén reuloh. Dalam riwayat laén, "Fa in wujidat tammatan tuqubbilat hiya wa sairu a'malih." Kalau salat itu cukup, amal lain pun akan diterima. "Wa in wujidat naqisatan ruddat hiya wa sairu a'malih." Tapi kalau salat itu tidak cukup, ditolak. Semua amal pun ditolak. Phon that geupareksa, seumayang. Ban geuhôi lé Allah Taala, Pulan bin Pulen hadir. Keunoe jak ilée. Ban trok keunan, padum umu kah? 60. Balek umu padum? 15. Padum 60 kureueng 15 padum? 45. 45 thon na seumayang? Na, beutôi seumayang? Beutôi. Cilok buku malaikat. Dibuka di sana. Buka. Ternyata semua salat itu betul. Meusuci beutôi, wudhu beutôi, tôm aurat beutôi, hadap kiblat beutôi, rukon lhée blaih beutôi. Ban 45 thon, ban 45 thon. Tuqubbilat hiya. Mé keunoe seumayang kah. Wa sairu amalih, puasa, puasa na, mé keunoe. Jakeuet na, mé keunoe. Tapi wa in wujidat naqisatan, kalau kurang 45 thon seumayang, nyang na 15 thon. 30 thon teuk, hana tatuho pih mawö. Ruddat hiya. Hana lôn tueng seumayang kah. Hanseb. Tapi ya Allah, lôn memang seumayang kureueng paih, tapi nyoe na puasa. Kon puasa nyang kutanyong, bék ka peugah puasa. Ruddat hiya. Teungoh kupareksa seumayang ka peugah na jakeuet keunoe. Kon jakeuet nyang kutanyong. Seumayang na, bék ka peugah peue laén. Ruddat hiya.